Keusa Tripoli wilayah Peureulak dan TNA daripada wilayah Peureulak dan ban sigoe markèh. Ulôn yue dukong Leumeunsa. Menangkan Muktamar Fadil, wujudkan perubahan untuk Aceh. 01, insya Allah. Menang! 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 Assalamualaikum. Mohon bantuan, ya. Kita melangkah, kita wujudkan harapan Aceh yang baru. Hidup Leumeunsa! Kekayaan alam yang indah, berkelanjutan untuk generasi mendatang. Bersama kita jalan. Muktamar Fadil 01, insya Allah. Menang! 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 Insya Allah. Menang! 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 Payah-payah bacut. Jadi, seunang geuh watèe meurumpok ngon ureueng Aceh, keubeutulan bak lôn keureuja nyoe na ureueng Aceh cuma padit droe sagai. Cuman ilôn nyang galak-galak peugah haba masalah lagèe nyan, karena gobnyan prang nanggroe Aceh nyan kan leubeh kureueng lagèe nyoe. Ya, ban. Jadi, meunurot gobnyan, meunurot pembahasan lôn ngon gobnyan, meunurot gobnyan, itanyoe salah langkah bacut sagai gobnyan. Ya. Jadi, karena geutanyoe keubeutulan ka tacok damé, kan? Meunyoe ureueng Aceh nyan memang opsi phôn teutap damé cit ngon Rusia. Cuman ureueng nyan han itueng karena kreueh daripada ayah Ramzan Kadyrov, apa nan, Ahmad Sila. Ahmad Sila. Teuntara gobnyan, nyoe, teuntara gobnyan kreueh Ahmad Sila nyan, teuntara Ahmad Sila. Jadi, ujong-ujong kan jipeudong pun negara federasi. Federal. Saban lagèe Dagestan, gampông si Khabib, Nurmagomedov. Awaknyan kreueh Imam Syamil, Abu Syik si, awaknyan, si, siapa nan? Abu Syik si Khabib, Imam Syamil. Kreueh Imam Syamil, lagèe nyan cit rhot. Cuman itanyoe ka leupah cok, kan ka suah mita solusi laén, hana jeuet solusi lagèe nyan. Jadi bak meupeugah-peugah dua meuh, lôn tanyong ilôn solusi jih kiban nyang kira-kira cocok untuk Aceh. Ya, lôn tanyong, mak jeuet tapeugah nyoe hana merdeka meudeh, negara federasi lagèe ureueng droe lôn peugah kan. Jadi geupeugah lé gobnyan, jalan solusi jih nyang phôn nyoe beuna partai untuk nasional nyang phôn. Ya, ya. Setidak jih hana merdeka, istilah jih, itanyoe brat diperhatikan daripada provinsi laén. Nyang keudua, prang lom geupeugah nyan. Nyan nyang geupeugah gobnyan kan, opsi jih dua boh nyang geupeugah. Ya, nyang meunurot droen kiban, Syeki? Nyan hana payah dibantah. Nyang tapeugah-peugah nyan meunan cit. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, soe nyang komando prang? Soe nyang komando peue nyang na di Aceh? Hana. Nyang na nyoe deka-deka tiep uroe Tuhan, tapi komando sapeue tan. Nyoe nyang lôn bahai bunoe, berarti nyang taron peugah nyoe tajabarkan beuna lhèe boh keukuatan. Nyang taron peugah, tajabarkan uroe nyoe keukuatan dalam nanggroe seunang hana seunang nyang na MoU Helsinki nyan. Kiban cara taperjuangkan beumeuhasé tingkat level nyan ilèe. Peue self government ikheun, peue federasi ikheun. Padahai meunyoe seuleusai Lagée kèm janji bak MoU Helsinki, nyan ka saban standarisasi federal jih. Beda federal, tanyoe hana jeuet tapeugöt teuntra droe teuh sebagai pertahanan. Meunyoe federal ka jipeugöt, ka jipeugöt teuntra droe sebagai pertahanan. Tanyoe hana jeuet bak self government nyan. Ha, malah yue bubarkan teuntra. Mantong pakai teuntra RI, polisi RI, mandum pakai. Tetapi wewenang tu ka na. Tapi wewenang nyan mantong hana soe ék perjuangkan. Karena pakon? Bah, deka, deka. Tapi kekuatan nyang deka nyan hana. Ya kan? Karena hana regenerasi lagée Wali. Wali regenerasi dari Abu Beureueh. Ne, na wali nyang lagée droe peugah, lagée si Ramdan Kabirot, ya Haji Keureueh. Gantoe ka aneuk jih. Ha, geutanyoe hana meunan. Ya kan? Hana meunan. Jadi hana kekuatan nyang kheun meunyoe istilah awak di Indonesia, Soekarnoisme. Kekuatan Soekarno i gob na, geutanyoe kekuatan waliisme atau Hasan terorisme. Itu hana kekuatan nyan. Karena itu mandum peureulée droe pemimpin, tapi hana beuhe tacok sikap bak struktural nyan. Ha, maka mulailah bak sistem pemerintahan nyang na di Aceh ilée. Cok pemerintah nyang na di Aceh uroe nyoe. Oke? Jadi nyan selesaikan ilée. Luar dan dalam selesaikan nyan ilée. Nyan saboh. Nyang kedua, kembali lagée droe peugah. Peugöt manajemen pemerintahan di pengasingan. Nah, peugöt manajemen pengasingan, karena lam nanggroe hana tapeugöt manajemen negara di pengasingan, peugöt luar nanggroe ilée. Beuna presiden negara nyang meugantoe pada wali kekuasaan di droe. Hana cit lom. Ha, nyang keulhèe, lagée droe peugah lom. Peugöt beuna kekuatan-kekuatan nyang memang mampu melobi, melobi internasional. Nyan pun tan. Karena itu le takeureuja bak pabrik tu, le takeureuja restoran gob tu. Nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyang ék watèe. Sedangkan nyang carông-carông han item. Karena hana regenerasi Soeharto, apa kheun, walisme atau Hasan terorisme. Hana. Jadi nyoe persoalan. Na Karim tiro, han item. Na Musana tiro, dimiyueb rata-rata. Hana mampu. Jangan geujeuet, hana beuhe. Ha, jadi, beunan diék di ureueng laén, ka meukaleueng. Ék ureueng laén saji, neujak droeneuh nyang hana dasar wali, Teungku Hasan di, terorisme saji. Neuék droeneuh carông. Ha, meukaleueng awak nyoe, itanyong, pat droeneuh meurakon. Itanyong, peue na tuwong wali, na peutuwong wali. Nyoe jeuet keu persoalan di Aceh uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan, seunang hana seunang teungku keujujuran, uroe nyoe nyang jeuet taproses adalah nyang na di Aceh dilée teuntang, apa kheun, MoU Helsinki atau UUPA. Ha, nyang keudua, beudôh beuna geurakan laén nyang beuhe. Nyang beuhe lagée wali beuhe na, walaupun kon dari Hasan terorisme. Ha, mungkin meunan teungku jujuran nyang jeuet lôn peugah. Nyang droeneuh peugah nyan sangat beutôi lagée peue nyang dipeugah di rakan droeneuh di Itali. Peue mantong tinggai di Itali droeneuh? Ilôn kon di Itali, Syeki, di Singapura. Cuman jinoe ka lôn pinah keureuja u Indonesia keunoe. Cuman mantong bak perusahaan Itali, perusahaan Itali, BUMN Itali. Perusahaan Itali, perusahaan Itali, sorry. Perusahaan Itali, sorry. Oke, hana meudaleh. Ka beureh nyan. Ha, nyang keumeunan jawaban lôn teungku keujujuran. Kon keujujuran hai Syeki hai, keujruen. Oh, keujruen kau. Alah, keujruen, ha, keujruen. Jadi nyang keuban kan, hai maksud jih, meunyoe keuhebatan wali memang awak luwa diakui. Sampai nyang keu doktor nyoe mantong, doktor di klinik awak lôn nyoe mantong, ibaca buku-buku wali, nyan ban berarti hebat keu istilah jih kan. Itanyoe nyang keu di luwa nanggroe lagée droeneuh haba droeneuh peugah bunoe kan, nyoe memang na kuat persatuan, apalagi miseu lagée Aceh nyan, ijih meunyoe nyang mak-mak cakap tapeugah nyang meusangkot ngon Islam, memang nyang jeulaih-jeulaih meudeh kan ka deuh taeu bak video YouTube dan Instagram dan lain-lain jih kan, jeulaih ibantu. Nyang ban, itanyoe seubeutôi jih harus beuna lobi nyang lagée nanggroe Islam meunan kan. Nyang ban, meunyoe nanggroe kafé, ujong-ujong memang na keupeuntengan kan. Kon persoalan jih meunoe Teungku Jurun, persoalan jih hana ureueng jak, kalau peugah. I kamoe watée kamoe di Australia Teungku Jur. Muphom Ramos Costa watée awaknyan ka keumeurdekaan awaknyan. Muphom awaknyan peue peugah, Aceh Phoenix. Aceh nyang lheueh kamoe kah jih. Lheueh kamoe kah. Sampai uroe nyoe hana ureueng jak bak Timor-Timor nyang lakée sokongan, bék tapeugah nyang hana taturi lé. Nyang na deka, deka. Woe lé keureuja pabrik, lé keureuja restoran. Peugah deka, deka. Nyan keunan. Jadi memang geutanyoe hana lom na ureuëng nyang carông, nyang beuhe, nyang jeuet cok alih daripada kegagalan nyang ka teujadi 1976 nyan. Hana, Teungku. Nyoe lôn peugah bunoe. Kenapa kon? Nyoe no money. No money. Watée tapeugah peulepeng ka beungéh. Ha, maka beuna manajemen nyan. Jadi ureuëng-ureuëng berjuang nyan iji na manajemen keuangan nyan. Maka geupeugöt di wali meuntroe keuangan. Sehingga péng nyan beuterfungsikan manajemen keuangan nyan beujeuet tamita péng. Peue bak sumber minyeuk gas. Ha, meunyoe tapeugah tu ka beungéh nyan. Rak wali geuteumé sumber péng phon kon bak oil nyan. Ijok di Amerika. Meunyoe tapeugah ka beungéh ureuëng tu. Oh, bék na peugah-peugah meunan. Ha, tu ka karu lom. Ha, kan? Jadi bék na péng na berjuang kiban cara. Bék na péng ureuëng Aceh berjuang beuijak ngi tangen, pakai pakaian khoh-khoh. Nyan ureuëng perjuangan. Kiban cara keuneuk berjuang. Nyoe Teungku keujurun nyang harus tabi pemahaman-pemahaman bak bansa tu. Ha? Maka uroe nyoe hana manajemen keuangan, peugét péng droe, keureuja bak pabrik lagée di Denmark, 35 juta gaji tahitong ngon péng awak Denmark nyan, 35 juta. Pabrik 20 juta, tinggai 15 juta. Ha? Kiban cara keuneuk peugöt perjuangan 15 juta. Igoe watée peugöt pertemuan bak hotel, miliaran sigoe peugöt. Itu nyang ngon péng 15 juta nyan. Kiban cara keuneuk peugöt perjuangan. Nyoe lôn peugah peureulée beuna pemerintahan negara di pengasingan nyang jeuet mengkoordinir péng. Pat keu guna péng meunyoe kon di Aceh. Na sumber minyeuk, na gas, na meuh. Tapi han jeuet tapeugah, nyan ata sambung jalan Indonesia. Karena itu negara. Nyan meunan puta-puta aju-aju. Akhé jih sapeue han jeuet tapeubuet. Ha, sapeue han jeuet tapeubuet. Nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Nyang jeuet kiban, ureuëng peugöt perjuangan beu-ék tangen. Ureuëng peugöt perjuangan beukhoh badan. Nyan nyang jeuet cara, oh, kiban cara peugöt perjuangan. Nyan meunan terus keujurun. Lanjut. Nyoe ka beutôi ya, hai, mudah-mudahan tameulakée bak Allah akan nyang ka meunang nyoe. Tameulakée bak Allah berarti kan istilah tapeugah haba walaupun ikheun lé ureuëng nyoe ka sabak, ka sajan musoh, ka meuseurang musoh. Mudah-mudahan gobnyan geucok prinsip Teuku Umar. Nyan ban. Berarti geumeusaboh ngon musoh, ujong-ujong geucok musoh, keu meunan. Hai, mudah-mudahan tameulakée. Hai, walaupun dengan hana saban cara lagée nyan, mungkin dengan cara laén. Bék sampai di Andaman nyan ipeudong modul terapung tu ka kacau. Karena bak lôn keureuja nyoe nyang ipeugét modul ngon cok minyeuk lam laôt bak lôn keureuja nyoe. Oil and gas kan. Dan na lôn deungoe isu Andaman nyan meunyoe cocok harga, hinoe ipeugét bak lôn. Nyang ban dan isu jih kon nyang pasak bumi, nyang model terapung. Karena antisipasi takot na pergerakan. Ya, na pergerakan dari masyarakat ataupun ex GAM. Tinggai tarék ya kan. Tongkang lhée boh standby nai, tarék aju lam satu pu pi. Ban nyoe teungoh nego harga. Göt, Teungku Keujurun. Hai nyang lagée-lagée droe ka na wawasan lah, ya kan? Ka bangat tadiskusikan. Iék di awak deka, deka. Nyang lagée na tulisan. Nyang ipeubuet i Fajri peue cit bak PBB. Watée tajelaskan tu, sansai Fajri ka pakai sayeuep i. Ka lheueh tapeugah nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang memang na geupeugah-peugah masalah Aceh Merdeka, tapi kon meunan keukuatan Aceh Merdeka. Kon hanya sekedar dia ikut bak depresi-depresi human right, kemanusiaan. Ya, tanyong lé indigenous people, padub droe keu awak Aceh nyang mantong udeb, bi laporan nyoe, nyang mantong udeb 3 juta teuk. Ho nyang laén ho, 20 juta ka keumah teuh. Ka habéh lam prang. Nyang keumeunan tok tabahas. Ijih nyang peureulée takeuneuk peugah lom, beuna negara-negara nyang tieng songkong reuncana cok merdeka. Peue lewat referendum, peue lewat muprang. Nyan meunyoe nyan tabahas teuk, oh, bék peugah-peugah, gob ipeubuet. Beutôi tapeugah, nyan dipeugah-peugah peubuet meunan nyoe hana salah. Nyang na ASNLF. Cuma nyang keuh tamong-tamong bak DPC meunan. Kon diagendakan untuk dibahas reuncana Aceh Merdeka kon. Cuma tajak tamong, brat droe jeuet tamong keunan keutika na jalur. Dia jak peugah-peugah meunan. Contoh, ya, lagée contoh miseue inoe di Jakarta miseue. Di sinoe na Taman Ismail Marzuki kheun. Bak Taman Ismail Marzuki nyan, sabe na ipeugét diskusi-diskusi publik. Na ipeugét diskusi publik. Nyan barang gasoe mandum. Ha? Nyan aktivis-aktivis jih duek inan keudroe. Ha, nyang khoh-khoh badan tu duek inan peugah-peugah haba keudroe. Ha? Untuk peudeb memori utak tu. Tapi tujuan-tujuan akhé jih hana. Ha, nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak uroe. Teupeu salah, hana salah. Ha, sikureueng-kureueng jih ka na lah ureuëng beuet-beuet bendera di luwa nanggroe. Hana salah. Tapi nyang peureulée peugah, peujuangan jih harôh teustruktur jih. Harôh beuna manajemen jih. Phon beuna sistem pemerintahan negara di pengasingan. Nyang keudua, beuna utusan-utusan jak mita negara-negara dukungan. Beuna komunikasi, kiban cara. Lagée wali, watée geujak saboh-saboh nanggroe, ipreh gobnyan. Ipreh di pasukan-pasukan di nanggroe nyan. Sedangkan geutanyoe tajak keudroe teuh, tateubiet keudroe, tawoe keudroe teuh. Nyan arti jih gohlom na seukaliber donya keu Teungku. Maka peureulée tokoh seukaliber donya. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Bék galak-galak deka-deka jak li lam gli limong droe, salub li muka. Nyang kon na poh droe keudroe neuh, hana peucap. Sedangkan peujuangan Aceh Merdeka nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka lhée boh keukuatan. Nyang saboh gubernur, pemerintahan nyang na di Aceh, nyan nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka. Mie item, mie item, geuta jih mantong item, paling geutanyoe. Nyang hana keumampuan, peue tapabeh droe teuh. Nyang keudua, lagée lôn peugah bunoe, ureuëng nyang paralente. Ureuëng nyang ka wangi badan. Ureuëng watée peugöt pertemuan lam hotel-hotel mewah. Kon sambil-sambil plueng peugöt pertemuan. Nyoe ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyang keulhée, peugöt sistem pemerintahan. Nyang geunan pat na ata nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peupaham bak ureuëng droe. Gét deka, deka tiep malam. Oh, kamoe ureuëng netral. Oh, kamoe ureuëng Aceh Merdeka. Sang-sang kon Sabang itu, na negara Aceh Merdeka Sabang. Nyoe nyang peureulée lôn peupaham bak ureuëng droe bahwa Aceh nyoe lam NKRI, Teungku. Geutanyoe teungoh tapeugöt peujuangan, tapi hana lé keukuatan peujuangan nyang na nyang keu di Aceh uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kiban cara tameusaboh droe teuh bak gubernur ideologis nyoe. Seumoga beujeuet taseuleusoikan masalah MoU. Oh, hanjeuet, nyan awak sambong jaroe Indonesia. Nyang keu meunan-meunan sabe-sabe tanyoe Teungku keujur. Maka han jalan-jalan peujuangan nyoe. Ha? Ureuëng nyang peugah-peugah nyang peue? Cit ureuëng cawa-cawa semen barangkawi di Malaya. Jauh Eropa. Mangkat oh keudroe wawasan. Dari Malaya sipak dia u Denmark itu. Hana plueng-plueng laén. Geutanyoe proses. Dari tajak di Medan, dari nyoe Pekanbaru, Pekanbaru, dari Jakarta, Jakarta tawoe tateubiet Malaya, Malaya tajak u Singapura, u Thailand, baru troh di Australia. Ka na talewati nanggroe-nanggroe. Nyoe kon na atai sipak di Malaya, di UNHCR dia. Troh di Denmark dulu. Troh di daerah Sweden, daerah Eropa. Nyan atai nyan dari rumoh bak keureuja, keureuja rumoh, rumoh keureuja. Padum na hubungan. Inoe ka na map, ka jeuet buka map, atai jak-jak ka meuho jak. Barokon meunyoe hana diapai jalan dari rumoh keu rumoh, keu keureuja, sampai haji woe. Nyoe nyang peureulée neupaham lôn droe, syedara. Sekarang apa? Memang hana ileumèe tanyoe. Memang hana pergaulan tanyoe. Kon memang dasar tokoh. Lagée wali tokoh. Memang pejabat wali. Pejabat, ambasador saboh di apa, di Amerika, lepas ke pertubuhan nanggroe na sebagai perwakilan khusus daripada Indonesia. Akhirnya na komunikasi ngon ureuëng-ureuëng nyang sejajar ngon gobnyan. Geutanyoe tajak tarah pingan gob. Kiban cara keuneuk peugöt diplomat. Watée tapeugah ka beungéh. Ureuëng-ureuëng carông hana ijak. Karena pakon? Meuteun ngon awak-awak nyan dong di sebagai PM, PNAD, ketua majelis nyoe, ketua majelis jih. Tapi sahoe hana jak. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak uroe meuulang-ulang. Seumoga bék keureubeuen rakyat sia-sia. Ka seb keureubeuen 25 ribée droe. Nyan wali nyang na keumampuan. Apalagi tajak geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droe. Lanjut, Teungku Pemuda. Pemuda, peugah haba aju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, meunoe, Syekh Pak Presiden kan? Hai, ya. Ron ka sidroe tokoh. Ilong nyoe kan na empat di Peureulak di pesisir lah. Jadi, meunoe solusi bak lôn bacut. Meusti talobi keudeh nyan, beujeuet tameukat tirôm-tirôm, keu gantoe PBB. Na cara? Neuplueng na mita iték-iték, na mita kaméng-kaméng, neupap kaméng-kaméng keudroe. Mangat mantong neudeungoe. Habéh ya pacam. Keunoe gob teungoh serius, peugah haba ma-ma keunoe. Lanjut. Lanjut, Teungku Gujul. Bang Rimba mungkin na peue keuneuk peugah. Lanjut, Teungku Rimba, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, ka cocok lagée Teungku Keujur peugah ngon droeneuh kon Pak Ayub inai taping-taping tin na pembahas lam malam nyoe. Meunan ilée, Teungku Keujur, hai cocok nyang meunan tadeungoe lé meunoe kan. Dak Teungku Syaki peugah tujuan lagée nyan cit ka meunan. Nyan. Nyang meunan Teungku Kajur ka cocok nyan. Ha, ci nyan lé lom, tasimak lom kan, teuk mungkin pat jih tapeugah, tapeugah ka meunan. Ya, meunan Teungku Kajur. Jak Teungku Fir'aun lom. Tak pala ipeue emosi ayah. Ya, pangkat meukat sidroe meudeh kan tu WB kon, kon lagèe tayue pap kaméng-kaméng keudeh jih. That paih ya, guys. Sawa, sawa Teungku Jaki, sawa, sawa. Hana utus sawa kai treun, ipeugah droe peureulak, ya baba nan peureulak, nyan ban ureueng peureulak kon, ya baba nan peureulak jih nong peucap. Oh, mang keutai peumalèe-malèe gampông lôn, lôn peureulak tinggai buet nyang kangkang buet ipeubuet. Engge. Maka ku pap kaméng. Ha, ku pap kaméng. Oke, lanjut soe lakèe ilong. Nyang jeuet-jeuet diskusi lah. Geutanyoe nyoe teungoh tabahas, soe teupeue, ya, awak lakèe ék, macam-macam awak lakèe. Di-follow hana itu. Karim Nisam. Ha? Lakèe ék meugasui-gasui. Ilong. Bubul. Level beubeda sapo. Tapi lakèe ék hana itu. Sineuk bungong hai jeuet peutreun nilai watèe. Kiban cara lakèe bak Komal Presiden. Keu Fir'aun, ilakèe ék dan tapi hana pre-pre.